Dayikên rûmet, dayikên aştî, kedê we sax be. Eylül olanı doğaya bırakmak üzere harekete geçmeye çağırıyoruz. Her arkadaşımız bir odunu alsın ve doğaya ait, ol- ait olduğu yere bıraksın. Ya bana babacığım, nereye yine kov? Jiyan nabe, be, azam, jiyan nabe, be, azam, jiyan nabe, azam, jiyan nabe, be, azam, jiyan nabe, be, azam, jiyan nabe. Bak lan cihan ha! Evvela raba karaba di. Ben de bir Hadi hele bırak. Evvela raba raba hele. Hele mama hele. Hele hele. Hele. Hele raba. Hele ya hamurin. Raba di. Hele hele. Hele hele. خلاص كي خلاص بقى خلاص كي مش خلاص كده ولا انا مو بدي خلاص خلاص والله ما اعرف ايش بدي